Tere hommikust! Ma räägin sellest, kuidas me käisime oma grupiga siis maailma kõige kõrgema vulkaani juures. Tegelikult oli mõte, et me lähme käime ikka tipus ka ära, aga tippu jõudis meie hulgast ainult Marie. Marie Saame, no, kes teab teda, kes mitte. Aga kuna teekond ise sinna oli suhteliselt keeruline ja kõrgel, osa teekonda oli veel ilma veeta, et kus maastikul ei olnud ühtegi võimalust vett saada, siis me pidime tegema selle aklimatiseerumise retke sellele ette. Ehk siis see on see Serra Mercedaria, mida te näete 6720. Et see on siis seal all vasakpoolne pilt. Ja parempoolsel siis on tehtud Ojos del Saladost, mis on siis maailma kõige kõrgem vulkaan. Ja me käisime Lermoga nii-öelda naaber mäe otsas, aga sinna me jõuan juttu käigus, miks me sinna sattusime ja niimoodi. Aga igatahes selline näeb see Ojos del Salado välja, nagu see parempoolse pildi peal on. Ja kõrgus, nagu näete, napilt alla 7 kilometri. Ja millest ma nüüd siin kiiresti üle käin, need teemad on siis, et kes seal käisid, kuidas me logistika välja nägi, siis kuidas see oli meil toitlustes organiseeritud, majutus, üks lause võib-olla eelarvest ka. Ja siis väiksed nõuand, et inimestele, kes tahavad Argentiinasse minna lähiajal. Ja no loomulikult ei saa üle ka sellest, mis me siis seal mägedes tegime ja mis me nägime. Et Buenos Aires on selline mitmekülgne linn, et kui satud ikka täitsa kesklinna, siis jättis täitsa sellise ilusa meeldiva mulje. Aga peale reisi, siis me sattusime seal teissugust vaadet nägema, noh, see oli umbes selline. Ja tõde on kuskil seal vahe peal, et noh, see on kõike. Jah. Ja siis gruppi koosseis. Et ühes telgis olid meil Kersti Rüütelma ja Ehtel Taevere. Aga nemad olid meil ainult aklimatiseerumisretkel. Et peale Serra Mercedariat juba isegi sealt nad läksid paar päeva ennem ülejäänud gruppi ära, sellepärast, et nendel oli plaanis minna üldsegi Aconcaguale. Et Mercedaria oli nende jaoks selline hea aklimatimägi. Siis teisest telgis olid Marie Saame ja Florian Stocker Šveitsist. Ja kolmandast telgis olime siis mina ja Lermo. Aga võt Kersti ja Ehteli teema juurde tagasi tulles, nemad läksid pärast Aconcaguale ja nad olid ühed vähesed eestlased, kui mitte ainsad, kellel õnnestus sel hooajal Aconcagua tippu jõuda Eestist. Et oli selline suhteliselt nigel hooaegsel. Nii, logistika. Et alati oleme üritanud teha võimalikult soodsalt väikse eelarvega omad rännakud ära. Ja siis üritame maksimaalselt kasutada mingisugust ühistransporti. Ja ütleme niimoodi, et enne minekut sai ostetud ainult Buenos Airesest Mendozasse ja Mendozast siis tagasi Buenos Airesesse need piletid. Et kõik ülejäänu improviseerisime koha peal käigu pealt. Ja ütleks niimoodi Argentiinas bussi piletite hinnad, no, ei ole nagu, ei tundu väga soodsad. Et sinna läks põhiline hulk nagu meie eelarvest. No, loomulikult lennukipiletid olid nagu pool eelarvet ja siis ülejäänust enamus kippus minema sinna busside peale. Aga bussidega me sõitsime päris palju. Ehk siis Mendoza otsad olid varakult juba meil ostetud, aga et Mendozast me läksime Mercedariale ja peale Mercedariat uuesti tagasi Mendozasse
Ja siis meil oli vaja jõuda seal kuskil 500-600 kilometri kaugusele, et minna teisele mäele. Ja need piletid me siis ostsime enam-vähem niimoodi Lätist koha pealt ja saime ka. Aga neid sõite jätkus, et Mendoosast me kõigepealt teadsime, et tuleb La Riojasse või siis Catamarcasse edasi saada. Aga noh, siin ongi nüüd see teekonna struktuur skeeme, et paremal pool ääres kaugel kuskil on Buenos Aires, nagu näete, ja siis sealt saime Mendoosasse ja Fiambalasse jõuda, et sinna vulkaani juurde saada, oli meil neid sõite päris mitu. Et olimegi valiku ees, kas minna La Riojasse või Catamarcasse. Et teada oli, et Catamarca vahel ja selle Fiambala vahel on suhteliselt tihe liiklus, aga La Riojast noh, peaks ka saama. Aga samas La Rioja on oluliselt lähemal kui see Catamarca. Et see kolmnurk, mis te näete, selle Aimo Casta, Catamarca, La Rioja, no, see kolmnurka küljed on umbes 200 kilometrit. Ja nii me siis mõtlesime, et lähme sinna La Riojasse, küll me kuidagi ikka kohale saame. Ja seal, kui La Riojas maha läksime bussist, siis öeldi, et noh, et ei saa. Aga kui käisime kõik kohad läbi, kus seal keegi mingisugustki infot oleks võinud anda, siis öeldi, et jah, otse ei saa, aga et saame Aimo Castasse ja sealt läheb siis Catamarca Fiambala buss, kust me saame peale minna. Et, ja miks mul on see Cordoba märgitud sinna keskele üksinda? Põhjus on väga lihtne, et kes tahab tõesti minna lihtsalt sinna Ojostel Saladole, võib Buenos Airesest minna sinna Catamarcas läbi Cordoba. Et see oleks selline ümberistumiskoht. Ja saab oluliselt lihtsama vaevaga. Nii, ja La Rioja siis jättis sellise mulje, et selline noh, linnamoodi linn täitsa, aga noh, ikkagi suhteliselt madalad majad ja kesed, noh, selline kõrbe linn. Et seal nagu mingit elu ikkagi toimus, aga mitte väga oluliselt aktiivselt. Aimo Casta siin no, pildi peal ta jätab sellise täitsa asustatud punkti mulje, aga no, tegelikult võib-olla me sattusime ka sellisel siesta ajal sinna see ümberistumise hetke, aga jättis sellise suhteliselt välja surnud koha mulje. Ja see oli ka no, selline täiesti kõrbe, no, keset kõrbe linn ja maanteed olid ka seal nagu joon lauaga lihtsalt tõmmatud. Et mõni juhuslik jõnks oli pigem sellise projekteerija viga, kes joon laual unustas oma sõrme üle ääre. Et, aga Fiambala oli täitsa vahva ja meeldiv koht. Et, kuigi turist sinna ilmselt sattus väga vähe, sest et inimesed teretasid ja vaatasid meid ja niimoodi. Et me olime nagu jah, liikuv vaatamisväärsus seal tänavatel. Ja Ojostel Saladost veel rääkides seda, et me saime seal ootamatult teada, et alles hiljuti oli sisse seatud mingisugune lubade teema, et tuli internetist täita ankeet ja printida välja seal kahes eksemplaris, võtta allkirjad politseijaoskonnast. Üks eksemplar pidigi jääma sinna politseijaoskonda, aga see linna IT areng oli selline, et need oli vaja välja printida, aga linnas me otsisime päris tundide kaupa, et kus kohast me saaksime üldse printida midagi. Aga noh, pool päeva läksin ära, aga saime linnavalitsuse hoones, saime lõpuks oma paberid kätte, et seal nagu, noh, seal on väike linn, kus kõik tunnevad kõiki ja kui me ütlesime oma sohvrile, et meil on võt selline teema, et meil on vaja need paberid välja printida ja kõike, siis hakkas ta meile seda organiseerima kohe tundis teades kõik igal pool, aga töötava printeri leidmine oli võttis aega, isegi temal. Ja kui ma juba bussisõitudest rääkisin, et bussisõidud võtsid eelarvest olulise osa, siis tegelikult
veel rohkem võttis eelarvest hammustasid meie tellimussõidud, et Mendoosast sinna Cerro Mercedariole ja Fiambalast, kus me hakkasime ohase poole astuma, ei ole ühistransporti. Et, noh, see on pikad distantsid, liiklus täiesti olematu, et maanteel, kui sa sõidad mingi tunnikese, siis sul võib-olla keegi üldse tuleb vastu, aga pigem mitte. Et see Mendoosa Laguna Blanca ots võttis meil päris korraliku osa eelarvest. Ma mõtlen, et äkki oli üks ots mingi $800 gruppi peale või et selle 150 või kilomeetri pealt ei oleks üldse niisugust hinda nagu oodanud. Ja Fiambalast oli hind juba sinna Ohostel Salado teekonna alguses tunduvalt mõistlikum, et ta oli mingi 110-120 kilometrit jälle, aga võis olla mingi 200 või 300 eurot no, kuskil selles suurus järgus, et see auto, no, inimeste arve ei olnud oluline, et peasi, et sa maksad ja tuleb siin üks peale või tuleb siin neli, et väga vahet ei olnud. Nii, aga nüüd jõudes toitlustuse juurde, et juba eeltööd tehes oli meil selge, et Argentiinasse kõike nagu kaasa võtta ei tohiks, et nad pidavad selle kontrollima ja noh, eeskirjad olid, et lihatooteid ei tohi, mett ei tohi, piimatooteid ei tohi ja mida kõike seal veel oli, et siis me arvestasime sellega, et me saaksime omad no, mõned valdavase asju ikkagi Eestist kaasa võtta, et tunduv aja kokkuhoid on, kui sa ei pea hakkama seal soppama mitme nädala toitu endale. Et, siis oligi, et järgmisel pildil näete, Eestist võtsime kaasa mingisugused pastaroad, mida mõned minutid oli vähemalt vaja keeta ja kartuliputru. Hommikuks olid kiirhelbed sellised, no, mida me ka ikkagi keetsime, aga see siis oli umbes söömiseks allpool 5000 meetrit et, või 5500 või no, me tõmbasime enda jaoks mingi sellise piiri, et pool võtame selliseid toitusid kaasa, mida me keedame ja üleval pool, kus nagu peab kauem asju leotama või keetma, et sinna võtsime siis, kas oli mingi adventure foods äkki. Et üleval nagu teada kõrgemal veekeemis temperatuur oluliselt langeb ja siis ei olnud nagu mõtet mingi 10-15-20 minutit leotada neid makaronitoitusid ja mida iganes. Et kõrgemal me sõime adventure food ja lihtsalt kuum vesi keema ja sinna valasime toidule siis peale ja oligi söök olemas. Ja no, hommikus oegi pudrud muidugi olid kogu aeg ühesugused mitmest eri sordist. Ja majut, või see toitlustes ise oli meil telkonna põhiselt, et iga telkond niimoodi kahe kaupa tegi oma ise süüa. Et see tasus ennast ära selles mõttes, et me ei olnud nagu telkonnad ei olnud sõltuvad oma vahel, et me jõuame veel sinna selle Ohostel Salado juures, miks see väga kasulik meile lõpuks oli. Aga majutusest ei ole väga palju rääkida selles mõttes, et noh, telgid ja magamiskotid kõik oli kaasas ja noh, reis ise oli kodust koju tagasi 28 päeva, millest siis 27 ööd oli sinna vahele mahtes. 12 möödus lennukis, 4 bussis, 2 mingisuguses hostelis seal Fiambalas ja kõik ülejäänud 19 ööd olid telgis, nii et meil nagu see majutuse osa eelarvest oli suhteliselt tähtsusetu. Vaat ja eelarve ongi mul siin tühi leht sellepärast, et me jooksvalt kõik asjad maksime niimoodi korjasime raha, kui vaja oli. Või siis, kui bussipiletid ostsime kaardiga koha peal, siis keegi maksis ära ja kõik andsid niimoodi kätte. Raha liikus rändas, keegi lõpuks kokkuvõttes kellelegi võlgu ei jäänud, et need asjad arveldasime ära.
aga kõige olulisem osa eelarvest oli lennupiletid, mis oli mingi umbes 620 eurot midagi sellest siit Tallinnast Frankfurdi kaudu Buenos Airesesse. Maria ja Florian tulid Šveitsist üldse, et noh, siin ei saagi mingit ühte suurt numbrit ette tuua nüüd, et mis see maksma läks, aga kuskil ütleme vahemikus, kuskil 1200-1500 euro vahel millelgi kuskil niimoodi ta oli, et väga täpseid numbreid kokku ei löönud. Ja peale lennupileti oluline oligi jah, just see transportisumma. Ja noh, ülejäänu on selle suhteliselt peen raha kõige seal ülejäänuga võrreldes. Nii, ja kes veel Argentiinasse minna tahavad, siis kiiresti mainin ära, et seal kaardimaksetega on tõsised probleemid, et parem mitte seda tegema hakkate. Siis seal, nii nagu sa midagi kõrvale paned ja sinnapoole ei vaata, siis selle asjaga enam ära arvesta, sellepärast, et see ei ole enam sinu oma, vaid kõige nobedama kleptomaani oma, kes esimesena peale sattes. Ja keeleoskus neil on seal ka selline, et kui sa elad suurel mandril, kus ongi ainult portugali ja hispaania keel, siis on üsna ükskõik, kas mõni kolmas keel veel maailmas olemas on. Eriti veel, kui sa elad kuskil väikelinnas, ise ei renda ja aastas satub sulle kolm turisti võibolla. Et mõistlik on selle keele lahenduse jaoks, kui hispaania keelt ei oska, et mingisugune telefoni app, mis töötab ka offline'is, tõlke app, me saime sellega asja lahendatud. Nii, okei, ja esimene see matka osa oligi siis aklimati jaoks meil Cerro Mercedario valitud, et meil oli seal mitu varianti, mida võtta, kas see Mercedario või siis La Plata, oli vist see Cerro Plata või, no, mõnda osast natuke teises suunas, aga oluliselt madalam alla 6000 meetri, ehk selle ma jätsime välja, läksime Mercedariale. Mercedario on Lõuna-Ameerika kõrguselt 8. mäetipp, talle on erinevaid kõrgusi pakutud erinevates allikates, aga noh, me ise vaatasime GPS-i järgi, et kuskil 6720 peaks olema see õige number, et siis sai see neist välja valitud ja mis ta siis see aklimati osa kestis 25. jaanuarist 5. veebruarini, kokku kõndisime seal koos nende radiaaltiirudega 62 kilometrit ja veel midagi peale. Meil oli seal siis 4 laagrit ja ülespoole minnes ööbisime igas laagris 2 ööd. Et me minekuga ei kiirustanud, et just saaks selle hea klimati kätte. Ja et kui numbreid kokku vaadata, et kui kõrgel on üks ja teine ja kolmas neljas laager, siis oli täitsa kõrguste vahed okeid ja kui üldiselt öeldakse, et 2 päeva võib ülespoole liikuda ja kolmandal päeval võiks nagu puhata, siis me puhkasime iga teine päev. Aga me ei puhkanud niisama, vaid me kõndisime seal laagri ümbruses ringi, käisime veidi kõrgemal ka ja siis ööbisime uuesti laagris. Siin on kaardi peal näha see nüüd. Start oli seal Laguna Blanca juures 3150 meetrit. Sinna me saime napilt peale keskööd. Et, nagu autost maha saime, Mendoosast otse kohale, siis sättisime ennast magama, magasime hommikuni ära ja siis hakkas meie rett pihta üles poole. Et esimene laager oli 3600 siis umbes niimoodi, paar meetrit siia sinna. Ja no, sinna me jõudsime ka mingisuguse, no, võibolla maksimum 2 tunniga või no, lihtsalt kõndisime vana kaevandustee oli, kus oleks saanud isegi autoga niimoodi edasi pärast sõita. Ja jõudsime sinna kohale ja siis mõtlesime, et noh, et kas ongi päevatöö tehtud või et nagu noh, siis panime asjad maha, telgid üles, aga siis me läksime, tegime väikse aklimati tiiru veel üle 4000 meetrile kuskil naabertipp mingi laagri kõrval, noh, sellest juba piisas, see oli selline täitsa hea ja siis kui oli esimene ööbitud, siis noh, teadsime, et me jääme 9-1 veel ja siis me läksime ühele teisele naabertipule, mis seal kõrval oli, et samamoodi mingi 4100 meetrit või kuskil käisime ära. Siis tulid järgmised laagrid juba 4370 oli ja teine laager, seal oli meil sama teema, me jäime sinna 8-1 ja kolmas laager oli siis 5140
seal samamoodi ööbisime kaks ööd. Sealt samast laagrist käisid Ehtel ja Kersti kõrgemal. Nad mõtlesid, et lähevad nii kõrgele kui saavad, et äkki jõuavad tippu kuuendal päeval. Nad jõudsid väga kõrgele, aga mitte päris tipuni. Aga see Aconcagua aklimati jaoks oli täiesti piisav kõik. Et nemad läksid varem juba alla tagasi. See mägi üle üldse on kuskil täiesti nii-öelda maailma lõpus, et ta oli kirjeldus netis, kui ma uurisin infot, et sa ei näe seal teisi inimesi, teisi gruppe, mitte midagi, et oledki oma peade kogu moos. Et siis me ikkagi seal nägime mõned gruppid niimoodi, et mingit massilist asja ei ole, aga seal oli ikkagi teisi inimesi ja leidsime seal kaks inimest Lätist. Nad olid Norras elavad, töötavad inimesed, aga lätlased. Ja siis nendega mitu korda sattusime seal kokku ja ajasime juttu. Ja siis ükskord tuli jutuks ka see, et mis mägi see on, kus ei ole poolakaid. See oli selline kaks lauset võibolla ja see järgmine teema. Ja mõned päevad hiljem nägime neid lätlasi jälle ja siis lätlased teatasid rõõmselt, et teate, me leidsime poolakad. Aga muidu, kui seal võibolla üldse niimoodi kolme või nelja gruppi näed niimoodi, siis et mõned oleks Lätist ja et sa leiad seal ka poolakad, tõenäoliselt on suhteliselt väike. Nii, et tipupäev oli meil siis niimoodi, et meil kõige ülemine laager oli natukene mõned meetrit kõrgemal kepsu järgi kui ütleme siis Elbruse tipp, lääne tipp. Ja sealt me siis hakkasime oma tipuretkega pihta niimoodi, siiski hommikul varakult pime oli alles ja käisime seal 6720 peal ära. Lermo pööras otsa ringi, aga me Maria ja Florianiga siis kolmekesi jõudsime seal tipus käidud. Siin on nüüd see video vaatamise koht. Mercedaria video. Leidsin. Ma panin rõhku seekord rohkem nagu videomaterjalile, et mitte piltidele, aga pilte sai ka tehtud. Muusika sai taustale võetud, et oleks nagu rahvusvaheline variant, mitte et ainult eestlastel lõbus vaadata, sest muidu... Okei, ma proovin siin kõrvale kommenteerida ka, et see ongi siis meie esimene teekond sealt stardist esimesse laagrisse. Siin nägite gruppi liikmeid ja nüüd on meil juba laager ülesse pandud ja käisime siis sellel aklimati tiirul. Ja seal on sellised ägedad vaated, ütleme. Mäed on sellised värvilised ja... Seal allpool oli igasugust elu ka, olid meil seal linnud, loomad, mingid tihase moodi ja siis olid need guanakod. Et nad meile, guanakod olid sellised, hoidsid pigem kaugemale natukene, et nad meile ikka päris nina äärde ei tund, aga kui jõgi jäi vahele, näete, siin oli lausa kahevärviline jõgi. Et siis, kui Anako jäi teisele poole jõge, siis oli võimalik talle suhteliselt lähedale saada, sest siis ta hirm oli väiksem. Ja kuna seal keegi eriti neid Anakosid ei söö, siis nende varu osi vedeles ikka igal pool. Siin me oleme juba teekonnal teise laagrisse.
et liikumine oli meil oru põhjas niimoodi ülespoole kogu aeg ja oru põhjas voolas jõgi. Sealt meil oli veevarustus oli kogu aeg praktiliselt olemas. Et päeval oli hästi soe ja lausa palav. Päike paistis ja vesi voolas hästi. Aga siis õhtul mingil hetkel, kui ikkagi tulid miinuskraadid seal kõrgemal juba, nii nagu see päike kadus mäe nõlva taha ära, siis osadel õhtutel hangus vesi ka ära ikkagi ojakeses, et pidime arvestama sellega, et võtaks vee ikkagi päeval ära juba, paneks kuskile magamiskoti nurka ta lihtsalt olema, et ta oleks olemas ja vedel. Et siin me oleme juba kuskil 5000 meetri piirist ülespoole liikumas. Et see oli kolmas laager, mis siin näha on. Ja see väidetavalt pidi olema seal originaalseid inka-aegseid kivist mingid laotud nii-öelda varemaid vundamente, mida iganes, aga väga raske on seal koha peal eristada midagi, et mis on nüüd seal nüüdisaegse inimese või alpinismi poolt ehitatud tuulemüür või mis on siis varem inkade poolt seal midagi ehitatud. Ja näiteks üks Guanaco skelett vedeles seal kuskil 5700 meetri peal peaaegu. Et siis tekis meil diskussioon, et missugune lind võiks olla nii suur, et ta võtab seal kuskilt jõe ääres selle Guanaco kaasa ja viib omale niimoodi paar-kolm kilometrit kõrgemale söömiseks, et saaks rahulikult süüa, keegi ei segaks. Ja neid variante oli mitmed, aga ei, pärast ma sattusin kuskil mujal mingite linnuekspertidega kokku ja siis ma tõstsin selle teema üles, et ei maailmas ei ole nii suurt lindu, kes sellise tembuga hakkama oleks saanud, et see Guanaco ikkagi sattus ilmselt kogemata ise sinna. Ja siin on nüüd juba näha meie tipupäev, et seal üleval oli ikkagi lumi ka, et muidu kliima oli seal mäel väga mõnus selline. Et päeval täitsa enam-vähem võis särgi või fliisi väel olla, aga võt jah, just siis, kui päike kadus nähtavusest ära mäenõlva taha, siis oli vaja kõik vammused selga ajada, siis läks väga kähku, väga külmaks. Ja selline oli tipupäeva ilm, et väga vaadet nautida ei saanud. Aga see ilm ei olnud terve päev, et vahepeal ülespoole liikudes sai seal vahvaid pilte tehtud. Tippu ei jäänud väga pikalt seal pidama, vaid seal, et see hetk oli vähemalt niimoodi. Nüüd jätkaks esitlusega, jah? Okei. Siis ma usun, et selle ajaga saab valmis küll. Oostel Salado juurde, et seal me siis vahepeal tegime selle Mercedario juures tagasi Mendozasse ja Mendozast Fiambolasse seal mitme bussiga. Kasutasime ööd põhiliselt reisimiseks ja siis jõudsime sinna De Salado kanti. 7-15 veebruar oli meil siis see osa matkast ja üle 90 kilometri kõndisime seal maha. Meil oli tõusul 4 laagrit ja laskumisel kasutasime 2 laagrit ja üle 20 kilometri sellest teekonnast oli veevabast soonis, kus jõgi saime teelt läbi. Ja me ei olnud veel sellel kõrgusel, kus oleks mingisugused lumesula vett lootust leida. Ja siin on meie laagrid ja kõrgused näha, et 3600 oli jälle selline alguspunkti kõrgus. Ja esimene päev me liikusime hästi vähe, sest meil see paperi ajamine, mis ootamatult ette tuli, võttis liiga palju ajast ära ja siis me jõudsime enam-vähem õhtuks sinna. Ja kui kohale saime, siis me kõndisime ainult mõned kilometrid ja olimegi, siis panime laagri üles ja jäime ööbima. Siis
teine laager oli juba seal 4170 ja see oli juba selline pikem teekond mööda jõe äärt ja see laager oligi siis seal, kus see jõgi ise pihta hakkas, et seal oli viimane võimalus meil veel mingit vett leida. Seal olid allikad ja jõgi ise ja siis me võtsime kaasa umbes 4 liitrit näo peale vett, et 2 päeva teekondade jook oleks olemas, oleks õhtusööki jaoks vesi ja järgmise päeva hommikusöögi jaoks. Et jõuda lõpuks sinna maani, kus on lund ja jääd ja mingisugused voolavad ojakesed. Ja siis võt see 4960 oli siis see laager, kus neljandal päeval me Lermoga vaatasime, et kuna programm on nii tihe, et sinna ei mahutan mitte ühtegi puhke päeva. Et meist tippu mine, et nii kui nii ei ole johosel. Et me oleme juba suhteliselt väsind ja meile lihtsalt oli vaja seda puhkust. Ja siis me jäime maha, Marie ja Florian läksid edasi. Nad ööbisid kuskil üleval üle 6000 meetri kõrgusel ja Marie käis isegi tipus ära. Me Lermoga läksime nii-öelda lohutustipule Medusa, mis on kõrvalmägi ja 6120 meetrit, aga ilm oli ikkagi nii nigel, et me 6000 piirist saime napilt üle ja siis me otsustasime ka ringi pöörata, sest et tuul puhus meile näkku igasugust kraami, mis seal lahtiselt oli, väiksed jäätükid ja see oli päris jube ilm ja siin ongi näha siis meie teekond nagu sealt laagrist üle 5,5 kilometri kõrgusel, kus me käisime siis seal nii-öelda tipu lähedal, me jõudsime isegi Chiilisse napilt ja pidime ikkagi otsa ringi pöörama ja tagasi tulema. Ja nüüd on siis, ma näitaksin siis ohose kohta kah kiiresti video ära, kui see nüüd veel vähegi võimalik on. Ohos del Salado. On teil heli ka või ei ole? Ma räägin ise juurde, see muusika ei ole väga oluline seal kõrvana. Siin on näha meie autojuht ja see auto, millega me kohale saime. Me tegime selle võrra natukene nii kui nii sohki, et me saime autoga sealt maantelt veel 12 kilometrit kuskil edasi üle sellise kõrbe maastiku, mis siin paistab. Et muidu päris iga autoga sinna nii lähedale ei saa, et siis oleks see teekond veel oluliselt pikemaks läinud. Aga selline trööstitu piirkond ta oli. Et esimesed 2 päeva me saime niimoodi jõe ääres veel käia. Et nii palju kui vett meil vaja oli, nii palju me teda seal saime. Ja see ongi siis see meie esimene laager. Tal ei ole isegi ametliku nime, lihtsalt leidsime sobiva koha, kus me ööbima jäime. Ja see... muidu sinna ohose juurde minek on niimoodi, et edasi tagasi kokku 100 kiltsakanti kuskil. Ja eelinfo, kui ma uurisin, siis pidi olema selline, et ega te seal kedagi ei näe. Nii nagu Andres Karugi eile rääkis, väga lühidalt käis sellest mäe teemast ka läbi. Et ta 7 päeva jooksul ei näinud mitte kedagi. Et me nägime seal, me nägime siiski, aga masse seal tõesti ei käi. Et kui sai lühidalt ennem öeldud, et Argentiinas on selline kleptomaania probleem, et meil läksid sealt asju rändama. Me jätsime ühte laagrisse omale suve riietused, et kõrgemal nii kui nii vaja ei lähe, et jätame maha kuskile kivide vahele. Ja siis, kui me laskumas olime, siis oli meil ainult puder seal kivide vahel. Et sööki ei võetud, selles mõttes austiil.
et see on nagu selline eluvajalik asi, aga mingisugused suvetossud, lühikesed püksid, kõik sellised asjad läksid. Ja praegu on näha hästi ilmekalt see teekond, et seal vaheldusid sellised väiksemad kanjonid, siis suuremate lagedate orgudega, et sa astud kanjonist välja vaatada, jalgpalli väljaku suurune plats, et kõnin siit üle ja kõnin sealt üle kõigepealt 2 tundi, 3 tundi, vaatad, et ikka veel kuskile nagu ei jõua, et need mastaabid on täiesti teised. Et see oli päris õudne, et sinna oleks äge matkama minna küll nendel, kes tahavad mingisuguseid uusi kõrgusi avastada, et üle 6000 meetri ja niimoodi, sest seal nüüd vulkaane on, pane lihtsalt silm kinni ja sõrm kaardile ja vali üks. Aga maastik ei ole, ei paku sellist suurt rõõmu, et kõik need päevad, mis sa liigud, on selline suhteliselt sarnane ja see praegu siin on veel näha mingisuguseid murumättaid, aga need kaovad aegamisi ära ja ka jube aeglaselt niimoodi, et päeva jooksul kuskil jääb natuke hõredamaks. Aga maastik ise ei paku nagu mingisugust väga suurt vaheldust või silmarõõmu. Ja arvata võib, et seal hooaja välisel ajal on kohutavad tuuled, sellepärast, et seal olid mingisugused kivid orus, et mis olid ühelt poolt täiesti niimoodi ära täksitud, et osaliselt ilmselt tuule poolt uuristatud ja osaliselt olid teised kivid nagu sinna piht tuulega võib-olla lennanud lahtisid kive. Et kõik on sellised pinna sisse juba nagu kas vajunud, sellist lahtist ei ole mingit ümmargust kivi. Et lihtsalt tuuled on nii hullud, et nad lihtsalt panevad kivid lendama. Ja siin me olime sellest veevabast soonist juba üle saanud üle kuru, sest sinna, kus hakkas nagu see õige pidu pihta. Et vulkaane hästi palju, nagu te näete. Ja see Mendoza ja Ojos paistavad siis praegu nagu. Et me Lermoga läksime sinna Medusa oli see kõrvalmägi. Võtsime endale nii-öelda lohutusmõtteks, et kuna me Ohoseni niikuinii ei saanud, et siis käiks Medusa tipuski ära, aga seal oli ka nii kohutav tuul, et me lõpuks olime käpuli ja mingisugused jäätükke lendas näkku. Et me keerasime selja tuule poole, mõtlesime natuke aega ja otsustasime tähe. Et pigem mitte see kord, võib-olla järgmine kord rohkem õnne. Aga Maria siis meie pundist käis Ohostel Salado tipus ära, mis on ühtlasi maailma kõige kõrgem vulkaan. Nii et võib lugeda ürituse kordade jäänuks, kõik jäidi ellu. Kõigil on võimalus sinna uuesti minna ja ma isegi ei välista, et ma läheksin sinna.